Abantu abatsha abanxanelwe ulwazi bazimase inkqubo yophuhliso lwezakhono ze baphulaphula iingcebiso koosomashishini abohlukeneyo. Iingcebiso ezingokuba aqalwa njani na amashishini. Bajikeleze amaqonga befunxulwazi ngamashishini ohlukeneyo. Omnye wabazimasi uYonela Nojilana uthi kukhulu akufundileyo. Into endiyifundileyo mna is that kula mabali amaninzi bethethwa apho khona usisi othi bana yena esikolweni wayeyile wayofunda and then wazama uzenzela umsebenzi wakhe ongedibenanga nekhariya yakhe. So it means uba uyakwazi nyhani usebenzela into ongakhange uyifundele. Wabe sesinothela nakwi-YouTube ziba zikhona ii-channels ezikhoyo ekufundwa free kuzo kwii-apps. Umntu akwazi uzenzela le nto afuna uyenza aqala ayifunde phayana kwii-apps. Iqondo lentswelangqesho lilonke kweli phondo kuquka nabo bangasenankuthazo yakufaka izicelo zomsebenzi. Lixhume layakuma ku-49% kwikota edlulileyo. Oshishina ngokutya uAzola Mgayi uthi eli shishini uliqale engenazixhobo namali yakwenza njalo. Kwangekho lula and ndiqale le nto before COVID, ndi-excited, it was doing well. Ndayivala because of COVID. Kwakhe kwaba buhlungu. Then ndaphinda ndazama after COVID. Then ndaqhuba. This time fortunate enough ndakhe ndazama uvula ishop encinci Amalinda. Ndayivala nayo because of load shedding. Then after ndiyivalile, that is when I shifted to private catering. Ba le nto yerent iyandibetha. Abasomashishini bathi mininzi imicelimngeni amashishini asakhulayo athi ahlangabezane nayo, efana nokungabikho kwenkxaso, kodwa bathi oko akubathinteli ekuqhubekeni nokushishina. Lulanga kuyabola ukutya, kungathengwa ukutya. Okanye ube ne-catering, i-client uthi 500, kubekho abantu abayi-200, ubuqomba onkosi yam ngendiyiseyivile enye imali. Ii-challenges edibana nazo ziba nintsi sisi wam, yabo. Umzekelo iba yi-equipment. Xa sube usawuqala ibhizinesi from scratch, uyabo, then ube uneliphupha, unale training uathendileyo, but iproblem yintoni? Zii-tools. Umphathi weenkqubo zabantu abatsha uSalizwa Sotobe kumasipala ombaxa eBuffalo City uthi le nkqubo yenzelwa ukubonisa abantu abatsha ezinye iindlela zokuphila njengoko iphondo leMpuma Koloni linenani eliphezulu lentswela-ngqesho. We are to do this small medium enterprise development program so that abantu abatsha balapha eBuffalo City bakwazi uba bazibone izinto abanokuthi baphile ngazo. Benibonile apha ekuqaleni ngobesiqala, we had the first session of the program which was the more of an interactive program whereby abantu abatsha aba bapha kweza booth, they were presenting izinto abazenzayo, bechaza nee-opportunities, bechaza ukuba most yabo they didn't end up kule ndawo bakuyo, ayiyo nto babeyiyele esikolweni, but they ended up doing le nto bayenzayo because there are no jobs in SA currently. USotobe uthi abantu abatsha abanqwenela ukuqala amashishini mabatyelele i-arhente yophuhliso lwabantu abatsha kunye nesebe lijongene namashishini asakhasayo ukuze bafumane inkxaso. Ndinguyamkela Mchiyo weendaba ze-MPK, eMonti.